teman-teman, jumpa lagi. Ayo kita mencari mainan bersama kakak. Let's go. Wadidaw, lihat teman-teman. Kakak menemukan satu mainan mobil truk oleng sepertinya. Widih, benar sekali teman-teman. Ini mobil truk oleng berwarna kuning. Wow, sangat keren sekali bukan? Mantap ya. Widih, kita simpan ke dalam keranjang teman-teman. Mantap. Ayo kita cari lagi mainannya teman-teman. Wadidaw, wadidaw. Lihat teman-teman. Kakak menemukan lagi mobil truk oleng berwarna biru. Widih, sangat keren teman-teman. Kita tes hidupkan. Wow, mobil truk olengnya masih bagus teman-teman. Sangat keren. So amazing. Mantap. Kita kumpulkan dalam keranjang. Kita cari lagi teman-teman. Syalalala, syalalala. Wehehe. Lihat teman-teman. Ada lagi 3 mainan berserakan. Widih, lihat teman-teman. Ini mobil favorit kakak. Mobil truk molen. Wow, yang ini mobil pengaduk semen. Widih, yellow color. Nice, good. Wow, very nice. Masih bagus sepertinya teman-teman. Mantap ya. Kita simpan ke dalam keranjang juga. Widih, lihat teman-teman. Ada mobil polisi berwarna biru dan juga silver. Wow, very nice. Kita hidupkan. Widih, mobilnya masih sangat bagus sekali teman-teman. Mantap. Kita simpan ke dalam keranjang juga. Wow, satu lagi teman-teman. Widih, yang ini mobil pemadam kebakaran. Wow, berwarna merah. Widih, this is fire truck. Red color. Nice, good. Wadidaw. Kita simpan dalam keranjang juga teman-teman. Wow, mantap ya. Ayo kita cari lagi. Widih, widih. Lihat teman-teman. Ada mainan yang terbalik. Mainan apa kira-kira? Wis, lihat. Yang ini ada mobil silinder. Widih, mobil konstruksi penggiling batu. Wow, very nice. Wis, good job. Wow, mantap sekali. Simpan dalam keranjang. Wis, ini mainan apa kira-kira? Wehehe. Ternyata mobil taksi bandara. Very nice. Wow, sangat keren sekali teman-teman. Yellow color. Nice, good. Mantap ya. Kita simpan dalam keranjang juga. Widih, satu lagi teman-teman. Wow, lihat, ini mobil truk derek. Mobil pengangkut teman-teman. Widih, amazing. Yellow color. Wadidaw, sangat keren sekali. Nice, good. Simpan dalam keranjang. Kita cari lagi teman-teman. Widih, widih, widih. Lihat teman-teman. Ada mobil monster. Wow, sangat besar dan berat.
Widih, ini mobil off-road. Wow, red color teman-teman. Widih, sangat keren sekali. Wow, masih bagus sepertinya teman-teman. Mantap ya. Ayo kita simpan juga ke dalam keranjang. Kita cari lagi teman-teman. Wadidaw, wadidaw. Lihat teman-teman, ada mainan di atas batu. Wow, lihat. Ada mobil ambulans berwarna putih. Widih, ini mobil pengangkut orang sakit teman-teman. Wow, amazing. Mantap, kita kumpulkan dalam keranjang. Wih, satu lagi. Wow, yang ini mobil dump truck. Wih, mobil muatan pasir sepertinya. Very nice. Masih bagus teman-teman. Mantap. Simpan juga dalam keranjang. Wow, mainan terakhir sepertinya. Widih, ada ekskavator pengeruk. Wow, yellow color. Mantap sekali teman-teman, sangat besar. Kita simpan dalam keranjang ya. Wow, lihat teman-teman, keranjangnya sudah penuh dengan semua mainan. Sampai di sini dulu ya videonya. Bye bye.